La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya. Muyuri Señor chayatiwan. Rumiyasqachu kachkan sunquyki. Manachu waqakuyta atipanki. Tayta Diosta niy. Señor, aychayaykachiy kay sunqullayta. Oh Dios, kaymi kachkanki. Muyuriyki chayatiwan, Señor. Gracias, Señor. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Dios nillay. Kaypim kachkanki. Gracias, Señor, ni turillalay. Gracias, Señor. Aleluya. Gracias, Jesucristo. Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchawasun turikuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Haykam yachanchik kaypi Diosninchik kasqanta. Gloria al Señor. Payqa kaypim kachkan. Señoqanchik tukuy sunqunchikwan turi ñañaykuna yupaychasunchik Diosninchikta. Payqa sintichiwasunchikmi atiyninta. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa kaynan qallarisunchik kay sumaq servicionchikta turi ñañaykuna. Gloria al Señor. Turinchik Ismael. Gloria al Señor. Diosninchikpa qillqanta ñawinchaykachiwasun pasaykamunankama takiykusunchik Diosninchikman. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Kay kuruta hamurqanim atiy maskaq chay kuruwan. Gloria al Señor. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, tukuy sunquykimanta turiñañay atiy maskaqmi, taytay huntaway atiynikiwan, taytay huntaway atiynikiwan, hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani. atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Aleluya, gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, kunan ñuqanchikwan turinchik Ismael, gloria al Señor, Diosninchikpaq qillqanta ñawinchaykachiwasun. Amén. Haykan saludanchik turikuna, ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Gracias kachun Tayta Dios ma wawqi panikuna. Dios Tayta saminchasunkichik wawqi panillaykuna. Amén. Gloria a Dios. Tayta Diospa qillqanta qhawaykusunchik wawqi panikuna. Amén. Hebreos qillqapi. Hebreos qillqapi wawqi panikuna. 12. Amén. Hebreos qillqa 12. 12, 14. Amén. Tayta Diosman gracias taqusun. Kusikunchikmi wawqi paniykuna Tayta Diospa wasinpi tarikuspa llapanchik. Amén. Dios Tayta yanapachun. Amén. Llapan llapan wawqinchikkunata. Amén. Wakinkuna chayraq hamuchkan. Pero ñuqanchik kaypi Tayta Diosta ya yan amén yupaychashkanchikna wawqi paniykuna. Gloria a Dios. Llapaykichik tarirunkichikna. Amén. Ñawinchaykusun. Dios Yayapa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, Jesucristopa sutinpi. Nin kaynata Tayta Diospa qillqan. Amén. Llapallanwan ya hawkalla kawsaypi richik. Diosllapaqñayá kawsaychik. Mana chayna kaspaqa Señortaqa manam pipas rikunqachu. Cuidakuychikyá yanqañataq salvasqa kananpaq Diospa favorninta mana pipas haypanmanchu. Hatqi sachapa sapin hina wiñaspanmi achkata haqtiyachinman. Amayá pipas huchapakuchunchu. Amayá pipas kachunchu Esaú hina Diospa kaqninkuna despreciaqa. Paymi piwi kayninpi derechunta rantikururqa huk plato mikuyllapaq. Yachasqaykichikpi hinapas Esaúpa Diospa favorninta reclamaspanpas manañam chaskiyta atirqakuchu. Waqaspanpas manañam tupaynintaqa kutichiyta atirqanachu. Gracias kachun Tayta Diosman. Gloria a Dios. Gracias Taytallay. Gracias Señor. Gracias Cristo. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytallay yachachiwaykuya allin kawsayta. Yachachiwaykuya Taytay llapallaykuta. Hawkalla kawsanaykupaq. Yachachiwayku Taytallay chuyapi purinaykupaq. Chuyachiwayku mastaraq Taytay. Mana chuyayta yachaspaykuqa Taytallay. Manas qamta rikusaykikuchu. Mastaraq chuyachiwayku llapaykuta. Cieloman yaykunaykupaq, qayllaykiman hamunaykupaq. Qamta rikuykunaykupaq huk punchaw Taytay. Chaypi motivo Taytallay kay wasikipi kasqaykumanta, kasqaykupaq. Qam yachachiwayku llapaykuta Taytallay. Imayna qamta servinaykupaq, imayna qamta qatinaykupaq, imayna qamta Taytallay yupaychanaykupaq tukuy sunquykumanta. Chuyayachiwayku mastaraq Taytallay, llampuyachiy sunquykutapas Taytay, qamya yachachiwayku, imayna Taytay qampa munasqayki ruwanaykupaq, qampa munasqayki Taytallay ruwanaykupaq kay wasikipi, maypipas chaypipas tarikusqaykupi Taytay. Gracias Taytallay, Hinalla Taytay chaqchurimuy hampa presenciaykita, hampa atiyniykita Taytay kay wasiman. Llapallan Taytay redes sociales nisqanpi qhawakamuqkunaptapas Taytay qam yanapay, Chuya Espirituykiwan juntay Taytay. Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Gracias kachun wawqi paniykuna Dios taytanchikman. Amén. Paninchik Sonia ñuqanchikwan. Gloria al Señor. Haykam kusikunchik kay sumaq qillqanwan ñañay turiykuna. Amén. Gloria al Señor. Y chaynallataq saludanchik kay Facebook nintakama hawakamaqninchikkunata. Dios taytanchik hatunpi saminchasunkichik. Gloria al Señor. Chaynaqa turinchik Miguel, gloria al Señor, Diosninchik, perdón, este himnokunawan pasaykamunankama takiykusunchik Diosninchikman. Amén. Gloria al Señor. Cieloman risaq, cieloman risaq. Gloria al Señor. Chay kuruwan. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencia quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencia quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencia quwasqan chaskiq, yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Ñanmi kapuwachkan, cieloman rinaypaq, chaymi tapurita ñuqa munachkani. Ñanmi kapuwachkan, cieloman rinaypaq, chaymi tampurita ñuqa munachkani. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Wanakuptiykiqa payqa salvasunki, chaskikuy Cristuta kutiramunqañam. Wanakuptiykiqa payqa salvasunki, chaskikuy Cristuta kutiramunqañam. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Gloria a Dios. Chaynaqa turinchik Miguel takiykachiwasun himnokunawan, haykan saludanchik turikuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Jesús. Chaynallataq saludakuni michiqninchik Esther Castillota. Gloria a Jesús. Aleluya. Chaynaqa kay Diosninchikman alabaykusunchik kay himnokunawan. Gloria a Jesús. Aleluya. Maskaykuychik himno ciento, no, perdón, himno 92. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Ñachum wawqiykuna paniykuna. Gloria a Jesús. Aleluya. Kay pacha hanaq pacha cuidaq Diosmi ñuqallayta cuidakuwan. Wayra qucha para kamachiqmi ñuqallayta kamachiwan. Kuyakunkim Diosnillay, suma suma. Rikcharuruchikmi ñuqallayta ruruchiwan. Altun pawaq kundur mikuchiqmi ñuqallayta mikuchiwan. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Qhawasqay inti killa kanchachiqmi ñuqallayta kanchachiwan. Tukuy rikchaq urpi waqaychaqmi ñuqallayta waqaychawan. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Salvaqllay Diospa Churin hamuptinmi kuyakuywan tinkumusaq. Kasqallanman pusakuwaptinmi wiñaypaqña kawsamusaq. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, sumaq sumaq Taytallay. Gloria a Dios, aleluya. Chaynalla takichaykuchik himno 134. Gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús. Chuyay, chuyay, Dios nillay, sapallaykim kapullawanki. Sumaq sumaq Taytallay, tukuy rikchaq pacha unanchaq. Gracias qamman kachun, Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Tukuy. Gloria a Dios, aleluya. Hatunmi kanki taytay. Gloria a Jesús. Ñuqawanqa kaykamalla paninchik continuanqa. Gloria a Jesús. Gloria al Señor. Haykam kusikunchik kay sumaq himnukunawan turiñañaykuna. Dios taytanchik rimapayawanchik. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa sayriykunchik. Gloria al Señor. Diosninchikta yupaychaykusunchik. Ñañanchik Paulina pasaykamunqa kurukunawan. Chaymanta qhipakaqman testimonio. Chaymanta sipaskuna sumaq especialwan pasaykamunqaku. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa takiykusunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Diosninchikman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Aleluya, gloria al Señor. Ñañanchik Paulina, kurukunawan takiykachiwasun hinalla yupaychay turikuna ñañaykuna. Kaypim kachkan Diosninchik. Gloria al Señor. Aleluya, gloria a Jesús. Llapaykichita turikuna ñañaykuna Dios taytapa sutinpi rimakaykamuykichik. Gloria al Señor, aleluya. Chaypi makichaykichikta uqarispa Tayta Diosta alabasunchik. Payqa kaypim kachkan qhawawachkanchikmi, aleluya. Taytay tukaykuway nispa payta alabasun tukuy sunqunchikmanta. Manam pay hina runa kanchu kay mundupi, aleluya, Cristo. Taytay pasay kayninta tukaykuway ni chaypi. Taytay llapchaykuway ama hina kaspayki ni. Sunqumanta mañakuy, maymanta Dios tayta urquramasqanchikta yuyarispa, aleluya. Urqu puntanpi waqashkaptinchik Dios tayta paramaranchik, aleluya, gloria a Dios. Jesucristo kaypim kachkanki almallaymi alabasunki. Mana aycha ñawiykuwan qawaykikumanchu, pero qamqa kaypim kachkanki ni chaypi Tayta Diosta. Sapa punchaw laduykipim kan Dios, mana ñuqanchik rikunchikchu, manam ñuqanchik qawanchikchu, rimapayawanchik. Aleluya, tukaykuway Taytallay, pasay kayninta, Chuya Espíritu. Vidayman yaykuy kawsayta almayman quyni, chaypi Diosninchikta alabay, alabay, aleluya. Cristo kaypim kachkanki, Diosnillay kaypim kachkanki. Almallaymi alabasunki, almallaymi yupaychasunki, chiqap Dios. Qanmi almayman kusikuyta qunki, qanmi almayman ukayayta qunki. Alabayta munayki tukuy sunquywan. Maypiraq kayman mana qanwan pimaraq rimaytaraq asuykuyman. Alabado sea Jehová, Dios de Israel, Dios de Jacob, Dios de Moisés, Dios de Abraham, almallaymi alabasunki, almallaymi yupaychasunki. Aleluya, Tayta Diosta alabasun kay kuruwan, gloria al Señor, alabado sea Dios. Alabasun Dios taytanchikta tukuy sunqumanta. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Pasay kayninta, taytay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Taytallay, pasay kayninta. Chuya Espíritu juntaykullaway. Chuya Espíritu juntaykullaway. Taytallay, juntaykullaway. Taytallay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, amén. Saludanitaqmi chiqninchik Esther Castillo, ñuqanchikwanña kachkan, amén. Gloria al Señor. Chaynaqa turi ñañaykuna tiyaykuychik, testimoniota uyariykusunchik, gloria al Señor, uchuylla. Turinchik Saúl, gloria al Señor, testimonionta willaykuwasunchik, amén. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor, esposo, y amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Taytanchik saminchasunkichik wawqi-panikuna. Chaynataq redes sociales qhawaqkunatapas. Chaymanta michiyninchik saludaykusunchik, pastora Esther, Dios le bendiga. Chaynaqa kunan kay horaspi tupawan kay testimonio qamkunaman willaykuy. Gloria a Dios. Niwarqa especialmente kay testimonio kanqa kay pandemia napasqaykumanta, ¿no? Gloria a Dios. Taytanchik yanapawachun wawqiykuna paniykuna porque manam facilchu. Porque imaynanpi kay pandemia kay wata pasaqta riki llapallanchitam kay pandemia afectaruwanchik. Amén. Gloria a Dios. Alabado Jesús. Porque familianchikkunata wakinninchikqa riki chinkarunmi kay unquymi apakun. Amén. Gloria a Dios. Porque ñuqanchik kaypi kachkanchik wawqiykuna paniykuna taytanchikpa huk milagronmi. Amén. Porque ñuqapapas karqa kay huk kuyasqay tiyay, sapallan tiyay papaymanta kay unquywanmi pasakurqa. Hinatinmi chayta uyariruspa wawqiypa ni huk hatun sunquypi llakikuy karqa. Iskay punchaw tiene total karqani, chaymanta mana qunqayta atirqanichu. Llakimanta nanakuwarqa umay cuerpoy pasaypata wawqiypa ni. Como pay karqa mamay hina, sapallan tiyay. Gloria a Dios. Pero chayna kachkatin wawqiykuna paniykuna, qankuna riki uyarankichikmi waka La Victoria lawpi chay más o menos killa mayo, abril chayta karqa chay chay contaminación unquypa chay karqa chawpipi chay chaymanta más unquy karqa llapallan llaqtakunaman. Y chaymi wawqiypa ni huk tutapi wañusqata chay chayman runa chay tiyasqayku lawman wisiykuman karqa. Hinatinmi yachankichikmi riki imayna runa wañusqa unayña nasaq ismuqa asnakunmi chaynakuna karqa. Chayta uyarispaykum chayta qawaspaykum as ñuqayku chaypi riki jovenkunawan tiyarqaniku. Huk llaki karqa ñuqayku wawqiypa ni. Imata rurarqaniku? Ayunakurqaniku, orakurqaniku. Pero llakikuywan chay tiempo pasarqaniku wawqiypa ni chay tiempopi chay kasqay tiyasqapi La Victoriapi. Hinatinmi wawqiypa ni ñuqayku imatata rurarqaniku. Jovenkunawan huñunarukuspaykum chaypi karqaniku atisqaykuta yanapanakurqaniku. Wakinnikupan qullqi manaña karqañachu, hinatin chaymantapas mañarqa taytay, qanya kachari taytay ventanaykita kicharispayku bendiciones mañakurqaniku wawqiypa ni. Gloria a Dios, manaña chaypipas llamkarqaniñachu, ñuqapa llamkasqaypipas totalta wichqakurun. Manaña karqaña llamkaykunapas. Hinata imata pasarun wawqiypa ni. Chayna kachkaptinmi taytanchik chay empresa llamkasqaymanta sunqun tukaykutin quykamuwarqa huk qullqita. Chaywan chay qullqiwan kawsanaykupaq jovenkunapi chaypi riki yanapanakustin. Amén. Chayna kachkaptiykum wawqiypa ni chayna sasachakuypi kacharqaniku chay tiempopiqa, pero llapallanchik riki solamente ñuqanchikpa confianzanchik karqa taytallanchikpi. Amén. Mañakuspallanchik. Gloria a Dios. Mana mañakutinchikqa riki ñuqanchikpas unquruswanmi karqa, wakinninchik unqusqa karqanchik. Pero wawqiypa ni chayna kachkaptinmi taytanchik mana munarqachu chay jovenkunawan tiyarqaniku, ñuqapas mana mayqiniykupas unquywan karqanikuchu. Chaypim huk joven karqa chay mal karqa neumonía nisqanwan. Chay mal karqa hinaspanmi wawqiypa ni payqa, por ejemplo, riki medicokuna nirqa chay tiempopi chay pulmonkunawan sufriqkunaqa más facilmi chay unquy hapikun nispa. Chayta uyarispaykum ñuqayku masta mañakurqaniku. Taytanchik munayninpi hina mana chay joventa chay mana chay unquy hapinchu. Gloria a Dios. Ñuqayku huk kusikuywan karqaniku chaynaqa taytay waqaychik hasta kunan punchawkama kachkan jovenqa sano kachkan. Gloria a Dios. Porque chayta ruwarqa taytanchik wawqiypani. Chayna kachkatin wawqiypani, mayo, junio chay killapi hermanoyta sullkayta hapirurqa chay unquy. Hayakamuwaspanmi total desesperasqa hayakamuwarqa. Kaynam hapiruwan manaña ñuqapaq kanñachu kay oportunidad. No sé imatay ruwasaqpas chinkakusaqña pasakusaq kaynata wakinaspan chaynata rimayta qallarimuwan wawqiypani. Gloria a Dios. Y chayta uyarispaymi taytanchikta mañakurqani, taytay, qanmi yachanki vidanta, qanya taytay milagrota ruray nispa nirqani. Chaymi tiempokunata chay hermanoywanqa chay tiempopi mañakurqaniku. Taytanchikmi qanwan kachkan, ama manchakuychu, jovenraqmi kanki, porque qanqa manaraqmi taytanchik servinkiraqchu, servinaykin huk punchaw nispay taytanchikmanta rimapayarqani. Hinatin wawqiypani pasaron punchawkuna, iskay semanamantaqa chay unquyqa pasaron. Kusikuymanta huk punchaw hayamuwan, wawqiy, manañam imapas kanñachu sunquypi, sumaq kachkani, kusisqam kachkani, sanuyaruniñam, sayarispaymi paqarin llank'arisa nispa nimuwan. Iskay semanamanta sanuyarusqa sanuy sanuta. Chaymi wawqiypani huk hatun kusikuywan taytanchikta yupaychani hasta kunan punchawkama. Gloria a Dios, kay unquykunaqa riki muyurichkan manchakuypaq. Pero ñuqanchik wawqiypani masta confianzanchiktaqa churananchik taytanchikpim. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kayllawan tukuykusaq, porque si kawsayta quykuwanchik taytanchik qanman y ñuqaman wawqiypani y familiaykunapas kachkan sanuraq. Gloria a Dios, porque taytanchikqa munan ñuqanchikmanta huk propósito, huk específicamente huk punchaw taytanchik servinanchikpaq. Amén. Chaynaqa kallpanchakuspanchik ya taytanchikta ñawpaqman sirvi qatikusunchik. Gloria a Dios. Wawqikuna paniykuna, taytanchikqa ñuqanchikwanmi kachkan. Chayllam kay testimonio karqa. Gloria a Dios. Chaynaqa paninchik unión. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Aleluya. Haykam ñañaykuna sasachakuy tiempokunapi tarikunchik. Amén. Sé que mana karachu fácil, pero Tayta Dioswan confiakutinchikqa paymi waqaychawanchik ñawi rurunta hina. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa turi ñañaykuna sayariykuychik. Gloria al Señor. Sipaskuna, jovenkuna pasaykamunqaku. Takiykusunchik Dios taytanchikman. Gloria al Señor. Aleluya. Cumplikuñam Diospa qusqay nisqan chayta. Gloria al Señor. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikuñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpi chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Chaskikuy atiyta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Atiy, atiy, atiymi Diosmanta hamun. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunalla. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Musyachkaniñam Diospa atiyninta. Aleluya, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa Ñuqanchikwan kay sumaq especial. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Dios taytanchik. Aleluya. Saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik paniykuna wawqiykuna. Amén. Gloria a Dios. Ancha kusisqa kay tarde tarikuniku Tayta Diospa qayllanpi chaynataqa napaykunchik riki llapallan kay Facebook sukuntakama qhawamachkanchik Ayacuchumanta, Cuscumanta, Huancavelicanmanta Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Amén. Chaynataq napaykunchik michiqninchik Esther Castillo Galindutapas. Amén. Kanan tardeykuyta Tayta Diosman yupaychaykusaq. Amén. Kay sumaq iminupam sutin munanim Jesuswan riyta. Amén. Jesuswan puriyta, Jesuswan wañuyta. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Jesuswan puriyta, qillqanta uyariyta, qillqanpi yuyaymanaspa wiñaypaq paywan kayta. Yuyayasaq payllapaña rurasaq munasqanta, huk punchawmi paywan kuska kusikusaq wiñaypaq. Ñuqa munanim Jesuswan riyta, ñuqa munanim paywan kawsayta, ñuqa munanim paywan wañuyta, wiñaypaqña paywan puriyta. Munanim Dioswan puriyta, paywan chuya kawsayta, qillqanpim ñuqa qawani chiqapuni kasqanta. Jesusniyqa chuyam karqa, cruzpim pay wañuykurqa, munanim paypi iñispa Jesusniy qatikuyta. Ñuqa munani Jesuswan riyta, ñuqa munani paywan kawsayta, ñuqa munani paywan wañuyta, wiñaypaqña paywan puriyta. Aleluya. Haykataq munanchik Tayta Dioswan Jesucristowan kawsayta. Yupaychaykuy Tayta Diosta wawqiy paniy. Aleluya. Hatun Dios kawsan. Munanim Dioswan puriyta, sumaq akchi ñanninta, kay pachata saqiykuspay Jesusniywan ñarisaq. Kay pachaqa mana allinllan, Cristom kawsayta qukun, chaypi wiñay kusikuypi paywan kuskaña kasaq. Ñuqa munani Jesuswan riyta, ñuqa munani paywan kawsayta, ñuqa munani paywan wañuyta, wiñaypaqña paywan puriyta. Ñuqa munani Jesuswan riyta, ñuqa munani paywan kawsayta, ñuqa munani paywan wañuyta, wiñaypaqña paywan puriyta. Aleluya. Gloria a Dios Taytanchik. Saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Amén. Amén, gloria al Señor. Haykam kusikunchik kay sumaq especialwan jovenkunawan turit ñañaykuna. Amén. Chaynaqa sayarikuychik, gloria al Señor, mañakuykusunchik. Kunan tarde Diosninchikpa qillqanta uyarikunanchikpaq. Gloria al Señor. Gracias Taytallay, Diosnillay, aleluya. Kay sumaq tarde Taytay kay wasikipi tarikuniku. Qamta yupaycharuykiku Taytay, aleluya. Pero kunan tardeya Taytay rimapayawayku. Hamuniku qanmanta, ancha yarqasqa, ancha yakunayasqam Taytay. Qamlla Diosnillay, sirvaykipa vidanta Taytay usay atiwan. Aleluya, tukuy kay redes sociales, chayniqkuna Taytay qawakamuchkanku. Paykunapas Taytay, aleluya, necesitanmi kay chuya qillqaykita. Gracias Taytallay, gracias Señor. Qanman kachun gloria y alabanza. Gloria al Señor, amén. Gloria a Dios, chayna haturi ñañaykuna, Dios taytanchik hatunpi saminchasunkichik, ñuqapa hatun bendición, hatun privilegio, saqiykuy, michiqninchik Esther Castillo, amén. Haykan saludanchik turiykuna Gloria a ñañaykuna. Dios. Amén. Amén. Gracias, hermana Sonia. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Amén. Ñañallaykuna, turillaykuna. Amén. Haykam kusisqa rikukunchik Tayta Diospa wasinpi. Haykam kusisqa rikukunchik Diosninchikpa wasinpi. Yupaychay Tayta Diosta. Haykataq quechuata yachankichik. Haykataq quechuata yachankichik. Amén. Quechuata yachankichik. Amén. Kay joven ima sutiyqanpa? Julio César. Julio César, amén. Maymanta hamuchkan Julio César? Ah, Maribel. Julio César Maribel pa? Willka maymastin? Tikllakuri? Amén. Transformado chayaramunki, hijo. Riqsiykichuqa, amén. Kusikuni, ah? Kusikuni, amén. Hayka kusikunkichik? Amén. Julio César. Amén. Ari, hermanonchik, pi, pitaq pay? Kuñawniyki, ima sutin paypa? Daniel, Tayta Dios saminchasunki, Daniel, amén. Kusikuni, hermano Néstor, amén. Llapaykichikta napaykuykichik, kusikuywan. Diosninchikpa wasinpi rikukunchik, amén. Persi Colque, ¿dónde está Persi? Persi, amén. Taytanchik saminchasunki, amén. Paypas Cuscomanta, yachan quechuata, Persi, amén. Gloria a Dios. Haykam kusikunkichik, Persiwan, amén. Kusikunchikmi, amén. Tayta Diosmi apaykamun paytapas. Aleluya, kuyaspa, amén. Amunchik ñuqanchikqa Tayta Dios apamuwaptinchikmi. Kuyawaspanchikmi apamuwanchik Tayta Dios. Mana chayna kaptinqa atichwanchu, manam atichwanchu. Tayta Dios yanapakuyninpi karumantaraq wakinkunapas chayamun. Amén. Así que llapaykichiktam, amén. Aleluya, napaykuykichik, saludaykuykichik, Señorninchik Jesucristopa sutinpi. Hinaspapas saludaykuni ñañanchik apamuwan redes sociales ukumantam wakinkuna saludakamuwachkanchik. Amén. Así que haykam qamkunapas napaykunkichik llapallanta. Tayta Dios, aleluya, bendicichun, saminchachun llapallanta. Kaypim, amén. Saludota apachimuwanchik. Aleluya. Uyariychik kaypi. Lucía Trump, Holanda. Karu karu llaqtamanta. Parece que es familia de Ronald Trump. Lucía Trump, nintaq. Uy, santo. Quechuatachu munanku, yachankuchu imaynaya. Lucía Trump desde Holanda. A ver, haykam, amén. Salud chaskikunchik. Saluduti hinaspapas saludanchik wak llaqta masinchikkunata, Huancavelica, Arequipa, Cusco, amén. Todo Apurímac, Ayacucho law, llapantam napaykunchik, hinaspapas napaykunchik wak sumaq llaqta, Bolivia llaqtata, chaypim achkallaña qawachkanku, Argentina, Chile, Ecuador, chaykunamanmi chayachkanchik kay redes sociales ukuntakama, amén. Chayakamuntaqmi saludawananchikpaq Nelly Ayma, Tayta Dios saminchasunki, Eufemia Hassani, amén, paymi ayllunchikkuna redes sociales ukumanta ayllunchik tarirukunchikkunan, amén. Ayllunchikkunan paykunapa, John Ramos, Dominga China, payqa Arequipa lawmanta, Tayta Dios saminchachun, Elvira Pablo González, Tayta Dios saminchachun, Lucía Trump, Reina Pérez, Reinita Tayta Dios saminchasunki, amén. Haykam saludankichik, napaykunkichik, Reina Pérez, amén. Aleluya, Leonidas Guisado, Sergio Condori, Raida Paitán, Tayta Dios saminchachun, Betel Colca Cusco, Betelpi saludawanchik, Betel Colca Cusco, napaykunchik wak Colca Cusco lawmi, amén. Chaymi kusikuywanpas saludaykuni, ñañanchik, amén. Flora, aleluya, amén. Salvado, kachkan Nazca lawpi, amén. Esposowan Demetrio Aucauce, amén. Ñañanchik Elenita, Tayta Dios saminchasunki. Paymi pastoriachkan tayta mamanta quechuapi, amén. Kay kay ñuqanchikpa programanchikwan alimentakuchkan achkallaña ñañaykuna turaykuna. Ima sumanmi Tayta Diosninchik. Tayta Dios munayninpim ñuqanchik, amén. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Kay willakuchkanchik tukuy llaqtakunapaq. Kay pandemia ukum pandemia culpayuq, aw, pero allinpaqmi imanim Tayta Diosninchik, ima mana allinkuna pasawaqninchik, allinchikpaqmi Tayta Dios tikran. Allinchikpaqmi almakunaraykum Tayta Dios tikran. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun. Haykataq hamurankichik, haykataq munankichik Tayta Diospaq qillqanta. Amén. Aleluya. Uyarikusunyá Tayta Diospaq qillqanta, ñañaykuna, turaykuna, kichaykusunchik. Amén. Lucas libropi capítulo 17. Amén. Kunanmi qawasunchik imaynata munan Tayta Dios chuyay chuya vidayuq kananchikta. Chuyay chuya vidayuq kaspa chaypaqmi preparakuchkanchik kaypi. Kay pachapi ñuqanchik kachkanchik chuyayananchikpaq hinaspa listollaña llaqtanchikman ripunanchikpaq. Amén. Lucas capítulo 17, verso 11, 17 kama. Amén. 17 raki, Lucas libropi, 11 patachi y 17 kama. Llapaykichikchu ñañaykuna, kichaykuychik Diosninchikpaq qillqanta. Aleluya, kichaykunaykichikmi, Diosninchikpaq qillqanmi, claruta rimapayawanchik. Gloria a Dios. Amén. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, Jesusmi Jerusalenman rispa, Galileanta hinaspa Samarianta pasarqa. Huk llaqtaman chayaruptinmi leprawan unquq 10 runakuna taripayaykurqaku. Paykunam karullamanta kaynata hayakurqaku. Pikuna? Leprayuq runakuna. Aleluya. Yachachikuq nispa. Jesús, yachachikuq Jesús, llakipayaykuwayku, kuyapayariykullawayku nispanku. Jesusñataqmi paykunata qawarispan nirqa: Rispaychikyá sacerdotekunawan qawachikamuychik nispa. Chaymi rikchaspanku sanuyarurqaku. Hinaptinmi paykunamanta hukninku allinyarusqantaña qawaykukuspan qapariyllawanña Diosta yupaychastin kutirirqa. Hinaspam graciasta quspan Jesuspa ñawpaqninpi qunquraykukurqa. Payqa karqa Samaria lawmanta kaqmi. Jesusñataqmi tapurqa: Manachum 10 sanuyarqankichikqa? Manachu 10 karqankichik sanuyaq nispa. Maytaq wakin 9? Kay huklaw llaqtayuq runallachum Diosta yupaychananpaq kutiramun? Nispa. Taytay Diosllay, qamman kachun gloria, aleluya. Aleluya, taytay, y rabaya sima riba babayke. Qawawayku, llakipayawayku, taytay. Llakipayawayku, Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Aleluya, taytay, saminchawayku. Rimapayawayku, taytay, imatam hamunanki, taytay. Chiqap chuya kanaykuta munanki, ari. Musu jovenkunata, taytay, musu sipaskunata. Manam paykunallatachu hamunanki chuya vidaman yaykunanta. Llapallan llaqtaykita. Caballerokunata, damakunata, llapallan runakunata, matrimoniokunata. Taytay wischuy, llapa supay, llapa mana allinta. Rimapayay, taytay, rimapayay. Aleluya, kunan tarde. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Gracias, taytay, gracias. Aleluya, aleluya. Gracias nispayki tiyachaykuy. Amén. Gracias ni Tayta Diosta. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Amén. Gloria a Dios. Amén. Hermano Ismael, manachu wayrata churaykamuwaq, mucho calor. Amén. Gloria a Dios. Haykam kunan piensarinkichik leprata, haykam yachankichik ima lepra kasqanta. Aleluya, lepraqa karqa huk unquy, milla milla unquy. Yaqa kay pandemia hina. Manchakunkum kay pandemiata, kay coronavirusta. Manchakunku runakuna. Chayna manchakurqaku chay tiempopi lepra, leprayu runata. Achachallaw karu karullapi paykuna kaq. Paykunaqa mana llaqtapi karqakuchu. Paykunaqa wischusqa karqa, aleluya, llaqtapa hawanpi o klawninpi. Amén. Manam paykunapiqa, paykunapaqa karqachu sanidad. Karqa paykunapaqa de frente wañuypuniña. Wañuypuniña karqa. Chayqa karqa wañuy unquy. Imaynam kay pandemia wañuy unquy. Wañuy unquychu, arí wañuy unquy runakunapaq. Ñuqanchikpaqmi mana wañuy unquychu. Tayta Dios vidanchikpi kasqanrayku. Chaymi kay, aleluya, kay runakuna, aleluya, kay leproso unquy, leprawan unquq runakuna, paykunapas yacharusqa Señorninchik Jesucristomanta, chay llaqtapi pay purisqanmanta. Imaynam runakunapas yacharun ñañaykuna, manañam kanchu maypipas hapipakuy atina Cristollanchikpi. Chaymi achkallaña templokunaman chayachkanku, Tayta Diosta mañakuchkanku, kay redes sociales ukunmanta paykunapas uyarikamuchkanku, porque manam Cristonchik cambianchu. Cristonchikqa hinallam sanuyachichkan. Imayna unquytapas, millay unquytapas, imaynam chay tiempokunapi. Amén, ya kay qipa tiempo, yaqa 2000 wata qipa tiempo, amén. Chaypim pasakurqa kay chunka leproso runakuna. Hayasqa, karullamantas hayasqa. Señor Jesús, llakipayaykuayku, llakipayaykuayku, porque manam asuykuyta atirqakuchu paykuna, karullamanta hayarirqa. Chaymi Señorninchik Jesucristo nirqa, yacharaña ima pasasqanta. Correychik sacerdoteman, correychik. Amén. Paykuna kasukusqa. Chay ñanpi leprosokuna sanuyasqaku. Purichkaspanku, sacerdoteman richkaspanku, sanuya rimaykuylla rimaykurqa. Ima hatunmi atiynin Tayta Diospa rimaynin. Ima allinmi kasukuy pay rimayninta uyariruspa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaptinsi paykuna kachkarqa chaypi. Porque uyariychik kayta. Chay lepram unquy, asnarikuy unquy. Chay lepraqa wayrallawanpas, amén, saltarusunkiman hinaspam chay lepraqa contagiarusunkiman. Amén. Hinaptinsi chay karullamanta rimarqa. Chayqa lepra karqa kay rasca rascamanta más fuerte, hinaspas kay aychan wichikamuq, aychan, aychan, nanaq, ima asnaq, millay, millay unquy karqa. Ñakasqa unquy, chayqa mana huchasapakunawan yaykumuq unquy. Pero Tayta Dios sanuyachirqa. Chaymi pay, aleluya, aleluya, yachanchik payqa imayna leproso runatapas sanuyachin, hinaspapas hucham kay tiempokunapi lepra, hucha millay, asnankus chay huchaqa, qiqiya hinas tuqyan. Chaymi Isaías libropi nin, ñuqaykuqa kaniku, amén, inmundicia hinam, qiyay qiya hina, asnaq hinam kaniku, nispa nirqa Isaías. Huchan karqa millay, imarayku Tayta Diosninchikqa chuya, chuya, chuyay chuya. Ñuqanchikpas pay hina chuyayayman yaykuruchwanmi. Payman asuykuspa, payta valikuspa, payta mañakuspa, imaynam kay leproso runakuna hayakurqa, imata ñuqanchik ruwananchik, hayakunanchik, Vidanchik mana allin kaptin hayakunanchik. Manam atinichu cambiayta, taytay. Cambiaykuway vidayta. Hayakuy Tayta Diosta. Imam vidayki kachkan. Huchachu vidaykipi. Manachu chay huchata venciyta atinki. Huchachu vencisunki. Manachu traguta dejayta atinki. Chay warmita mana warmiykichu dejayta atinki. Mana dejayta atinkichu. Chay qarita. Pakaspalla kachkanki chay qariwan, qusayki kachkan qampa, mana dejayta atinkichu. Amenazasunki chay runa, pero Cristota hayakuptiykiqa, Criston salvasunki. Criston qamta yanapasunki. Gloria a Dios, aleluya. Hayakunanchikmi. Hayakunanchikmi Cristonchikta. Hayakullanchikmi. Chayna hayakuspanchikmi, sapa punchaw hayakuspanchikmi, ñuqanchik chuyayasun, chuyayasun. Aleluya. Imaynam ñuqanchik Tayta Diospa qayllanman hanaq pachaman chayasun chuyaña preparasqa kaspanchikmi. Amén. Imay ñuqanchik hamurqanchik mundomanta millay hanra. Chaynachu manachu? Hanra, hanra hamuranchik. Llulla, llulla hamuranki Tayta Diospa wasin. Llulla, llulla, llullalla vidayki karqa. Amén. Llullakuspa, mamaykita engañarqanki, qusaykita, warmiykita, tusuylla, tragulla, mamacha, taytacha, adulterio, fornicación, layqa, layqa, layqa. Amén, layqaman, urqukunaman traguchata churaspa, kukachata akuspa, kukachata qhawaspa, maymi suerte, maymi suerte. Amén, mana riqsirqankichu Cristota. Chayna yana yana sunquykiwan, chiqnikuy sunquykiwan, qam chayaykamurqanki, hayakurqanki Tayta Dios yanapasunaykipaq. Imayna chay leproso hina, chaymi Cristonchik limpiaykuwanchikña, chaymi yawarnin atiyniyuq limpiaykuwanchikña, paypa ladunpi kananchikpaq, aleluya, huñunakunanchikpaq, payta alabananchikpaq, payta servikunanchikpaqmi ñuqanchik kanchik libre chay lepramanta, chay huchamanta. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaymi ñañaykuna. Aleluya kay Segunda de Corintios capítulo 7. Kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Ñuqanchik hawasunchik kunan chuya vida, imayna chuya vida tarinanchikmanta. Amén. Ninmi kaypi, kuyasqay wayqi panillaykuna, apóstol Pablo rimamun, kuyasqay wayqi panillaykuna, chayna promesakuna kachkaptinqa, aychaykichikpi, hinaspa espirituykichikpi, tukuy mana allinmantayá chuyanchakusun. Tukuy mana allinmantayá chuyanchakusun. Diosta kasukuspayá aswan aswan payllapaqña sapaqchakusun. Aleluya. Segunda de Corintios 7, verso 1. Chaymi kachkan huk sumaq qillqa ñuqanchik sunqunchikman churananchikpaq, vidanchikpi aplicananchikpaq, kaywan batallananchikpaq. Ñuqanchikmi karqanchik hanra, leproso hina hanra, mana mana sanuyachik, pipas sanuyayta atichwanchu. Runakunataqa manam chay unquymanta, chay hanra vida unquymanta pipas sanuyachiyta atinmanchu. Pillam sanuyachinqa Cristullam. Yawarnillanmi medicina, yawarnillanmi hampinman ñañaykuna. Chaymi ñuqanchik, aleluya, chay leprayuq, chay millay huchapi vidanchik kachkaptinpas, Cristota hayaykukuptinchik, pay libertaykuwarqanchik, pay wasinmanña apaykamuwarqanchik. Chaymi kay apóstol Pablo, aleluya, nirqa qamkunaqa, aleluya, yachaykichikñamiki promesakuna kasqanta, kachkanmi promesakuna, aleluya, qamkuna chayta uyarispaqa, aleluya, imatam ruwananchik? Chayna kachkaptinqa aychanchikpi hinaspa espiritunchikpi mana allinmanta, mana allinmanta chuyanchakusun. Sichu qam riqsikunki sunquykipi, vidaykipi, vidayki mana allin kasqanta, huchapi purisqaykita, kaypim kachkan Cristunchik. Chuyamanmi apawasun. Paymi preparawachkanchik achka achka runakunata, aleluya, paypa llaqtanta chuyalla kawsananchikpaq. Pay trompeta tocamuptin, paywan ripukunanchikpaq. Chaypaqmi wasinman hamunchik. Chaymi huchanchiktapas payman willakunanchik. Pay chuyayachinanpaq, sunqunchikta chuyayachinanpaq. Aleluya. Kay umanchikpipas mal pensamientokuna, sunqunchikpipas kan, aleluya, millay aleluya, millay, millaykuna, kan kaypi chiqnikuykuna, kaymantam lluqsimun, ima ninmi palabra, imakuna lluqsimun, adulterio, fornicación, kaymantam lluqsimun, mana allin ruwaykuna, millay vidakuna, sunqunchikmanta, chaymi sunqunchiktapas guardananchik. Ima Tayta Dios apawachkanchik kay mensajekunaman, chuya vida, chuyaman yaykunapaq, chuyaman yaykunapaq. Haykam qamkuna munankichik chuya vidata, procurasunchik ñañaykuna. Cristonchikmi hamunqa ñuqanchikpaq. Aleluya. Chaymi nin, qam yachankiña, nirqa apóstol Pablo, promesanqa sumaqllaña apakuwasun Señorninchik, limpiakuychik, limpiakuychik, chayna kachkaptinqa aychaykipi. Aleluya, chay inmundicia kan, mana allinkuna kan, limpiakuychik. Tayta Diosta kasukuspa, aswan, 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 payllapaqña sapaqchakuy, aswan, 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 aswan. Amén. Aswan, si kunan ñuqanchik kachkachik, aswan, mastaraq, mastaraq, sapaqchakunanchik, paqarin, tuta horas, tutallamanta, sapaqchakunanchik, masta, masta, mana ñuqanchikqa. Amén. Aleluya, punkuta kichachwanchu saqrata, saqraqa apurawlla, manas payqa puñunchu, manas payqa descansanchu, saqraqa hawawachkanchik, imaynataq urmachisaq kay warmita, imaynam urmachisaq kay qarita, imaynam sunqunman churarukusaq, aysanaypaq, maymanmi aysasunki, millay kawsayman, imam chay millay kawsay, esposaykiwan mana allintachu kuyanakunki. Amén. Aleluya, esposaykiwan. Amén. Imamantapas rabiachkanki, rabiachkanki. Amén. Haykam chayna kachkankichik, makiykichikta uqariychik. Ah, qamkunaqa chuya runam kankichik, manam peleankichikchu esposaykichikwan, aw? Ima ninkichiktaq esposaykichikta, mamita linda, preciosa reina, nisunkichikchu? Manam nintaq. Entonces, imataq pasachkan? Chuyayanaykichik chaypipas. Chuya vidapi purispaqa chaynam rimapayanki esposaykitapas. Chaymi, chaymanta limpiakuychik ninmiki Tayta Dios. Limpiakuychik chaymanta. Chaymi Tayta Diospa sunqun. Alli esposo kanayki, alli, alli mama, alli tayta mama, lliw allinlla, allinlla. Sichu qam kay qillqata uyarikunki, wawaykikuna nisunki, imapataq qam rinki temploman? Hinalla qamqa piñachkanki, hinalla rabiachkanki, hinalla, hinalla. Mejorchu amapas richu, riwaqchu, nispa Satanás wawatapas usanqa. Qamñataq ninki, ari, mejor risaqchu, hinallam cambianichu. Señor reprenda al diablo. Chaymi qam ninayki, manam, ñuqaqa cambiasaqmi, taytay, qammi cambiawanki. Allintam kawsasaq wawaykunawan, warmiywanpas. Manañam piñasaqchu, manañam rabiasaqchu, manañam lisuratapas rimasaqchu, manañam waynuchakunatapas uyarisaqchu, manañam música mundanatapas uyarisaqchu. Mana, mana, mana. Taytay, alabanzaykitam uyarikusaq, allin willakuytam uyarikusaq. Aleluya, kachkan programanchik, amén. Orakuchkanchikmi radio allin willakuy kananpaq. 24 horas, munawaqchikchu chayta? Mañakusun Tayta Dios chay sumaqllataña, mañakusunchik Tayta Dios uqarichkan talentokunata suma sumaqta kay iglesiapi, amén. Caballerokunata, damakunata, jovenkunata, paykunan sumaq takikunata yachachkanku, achkañam kachkan, amén. Chaykuna radiopi tukananpaq, radiopi takinankupaq, Tayta Diospa glorianpaq, almakuna uyarikunanpaq, vidanchik edificasqa kananpaq, manaña waynuchakuna uyarinapaq. Amaña televisionkuna, millaykuna qawanaykipaq, wakinkuna qawachkanraqmi televisionta, amén. Noticia allinmi, noticiata qawakunayki, pero manam qawawaqchu jalalla warmikunata, amén, chay millay warmikunata, tusuykunata, chay, aleluya, manaña qawawaqñachu chaykunataqa, manaña. Chay sapaqchakunayki Tayta Diosman. Aleluya, qammi chuyayanayki. Mana allinmantam qam chuyanayki ninmi. Diosta kasukuspam aswan aswan payllapaqña sapaqchasqa kanayki. Amén. Chaytam nin Cristonchik. Apóstol Pablo nin. Chayna kaptinchikmi, aleluya, Tayta Dios, gloria al Señor, chuyayanqa mastaraq vidanchik. Haykam alabankichik. Poder en Jesús. Gloria a Dios. Payman kachun gloria, aleluya. Ñuqanchik perfeccionasun. Castellanopim nin perfeccionando, perfeccionándose en la santidad. Perfeccionanchik, wiñananchikmi chuyapi, masta, masta. Tayta Dios salvaykuwanchik, chuya vidanpas aykunchik. Pero kachkanraq wakin en alguna área de la vida, nin área vidanchikpi, quechuapi imaynataq, wakin partikunapim kachkan manaraq chuyanchikchu. Quizás qam chuyayarunkiña, manaña gustasunkichu taytacha mamacha, manaña munankichu tusuykunata, tragukunata. Pero faltachkanraq sunquyki. Sunquyki ukupi kachkanraq resentimientokuna, piñakuykuna kachkanraq sunquykipi. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Mana kanchu llumpay kuyakuy. Amén. Manaña kanchu paciencia. Chay ñuqanchik kasunchik perfecto. Chuya hinaspaqa palabranmi kanqa sunqunchikpi. Porque sabes imaninmi Corintios libropi? Kuyakuyqa imataña imayña imaynaña kaptinpas, amén, soportanse. Imaynataq soportan quechuapi? Aguantan. Aguantan. Amén. Esposan, aleluya, esposan, amén. Arroz ruwarukun tumpachata kachichan puchquyarun. Esposan, esposon kuyaspaqa miskim kachkan. Puchqucha, pero allinmi kachkan. Alli sunquyuq kaspa. Pero mana allin sunquyuq kaspaqa, ima kay? Mana munanichu kaytaqa. Qamllaya mikuruypas. Hukta ruway, hukta ruway, nispa abusivoqa nin. Amén. Pero alli sunquwan kaspaqa, allinmi, allinmi, hinata mikurusaq, paqarin sumaqchata ruwanki. Ya mamita, kuyaykim, ya mamita, allinmi kachkan, ama preocupakuychu, ama preocupakuychu. Aleluya. Miski simiwan, amén. Gloria a Dios. Chaymi allin cristiano, amén. Gloria a Dios. Aleluya. En Gloria al Señor, nintaqmi Salmos libropipas. Salmo 51, Taytallay Diosllay. Kay salmi ñuqanchikpas kay kay salmista hinakunam kananchik. Chuya vida kuyay. Imaynam kay salmista. Amén. Kuyarqa chuya vidata. Haykam kuyankichik chuya vidata? Amén. Chuya vida kayta munaspaqa Tayta Diospim hapipakunanchik, hinaspam ñuqanchik orakunanchik. Kay Salmo 51, 10 nin kaynata. A ver, qhawayki qam Bibliaykipi. Kaynata nin, Dios Taytallay, chuya sunqutaña ruwaykapullaway. Espiritullayta musuqyaykachiy. Aleluya. Imaynan kay salmista David Dios pampachananta munarqa, musuq sunquta munarqa, huchaparukusqas David. Huchaparukusqa. Llakipayariykuway. Ama hina kaspayki. Llakipayariy. Mana, mana allinkunatam ruwarqani. Huchanta, aleluya, confiesakuyta qallaykusqa. Chaynam qam sapa punchaw, manachu allinta ruwarqanki? Niy Tayta Diosta, mam allintachu ruwarqani, chuyayaykachiway, millaymi viday karqa, kaynam karqani, Taytallay cambiaykuway, aleluya, kay salmista nisqanpi hina, aleluya, Dios Taytallay chuya sunqutaña ruwaykapullaway. Tayta Diosqa ruwanqam chuya sunquta ñañallay turallay. Chuya sunqutaña ruwaykapullaway. Necesitanin chuya sunquta. Espiritullayta musuqyaykachiy. Pim chayta ruwanqa mañakuptinchikqa chay leprosokuna runakunam hayakurqa, chaynam ñuqanchikpas hayakunanchik. Jesús Taytallay, yanapaykuway, sanuyaykachiway, musuq sunquta ruwaykapullaway. Espiritullaytapas musuqyaykachiy. Aleluya. Chayna mañakuptinchikmi Tayta Dios obranqa. Hayka mañakunki ñañallay. Aleluya. Bibliapi nisqanqa chiqapmi. Chiqapmi karqa leproso runakuna. Manam pipas sanuyachiyta atirqachu leprosotaqa. Sichu leproso sanuyarunman karqa, paykunapaqa resucitarunchu wak runa nispan qawarqaku. Resucitasqa hina, huktawan nacimusqanmanta hina. Chaynam ñuqanchikpas leproso hina karqanchik, huktawan kawsarirunchik. Pero alli vidamantaña, alli kawsaymantaña. Aleluya. Haykam alabankichik Tayta Dios. Gloria a Dios. Payman kachun gloria. Aleluya. Pero kay tiempo, Primera de Tesalonicenses, ñuqanchik ñañaykuna turaykuna, yachayniyuqmi kananchik. Quechua rimaqkuna, llapallanchik, Kay primera de Tesalonicenses, kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Amén. Capítulo 3, verso 6, nin kaynata. Aleluya. Timoteo kutiramuñataqmi iñiykichikmantawan kuyakuyniykichikmanta allinta willawarqaku. Qamkunapas, amén. Aleluya, 3:6, ¿no? Qamkunapas tukuy tiempom yawaspaykiku rikuykuyta munawankiku, imaynam ñuqaykupas qamkuna rikuykuy munasqaykuta hina. Gloria al Señor. Kaypim kachkan hatun kuyakuy. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Allintachu qawachkankichik. Creo que es segunda de Tesalonicenses 3:6. Amén. Aleluya. Kaypim ñañaykuna turaykuna, el apóstol Pablo nichkan, aleluya, qamkunaqa, aleluya, kay yachachikuykunapim ñuqanchik kawsananchik. Amén. Ñuqanchik entiendenanchik kay tiempokuna, sasachakuypi tiempokunata. Kay tiempokunapim ñañaykuna, turaykuna kachkan, aleluya, hucha masta avanzachkan, masta avanzachkan hucha. Amén. Millaykuna mastaran mastara. Kachkan confusión tukuy lawpi. Pantachikuqkuna kachkan achkallaña. Amén. Manañam, aleluya, kay facillañachu kay Cristo hatikuy. Chaymi ñuqanchik allinta takyananchik. Cristopa makinpi allinta takyananchik. Qillqanta qawaspanchikmi ñuqanchik allinta takyananchik. Imanirqam Isaías capítulo 16, qamkuna limpiakuychik, porque kay tukuy Biblia yachachikun limpio kananchikmanta. Aleluya, chuya vidapi kananchikmanta. Chaymi necesario, aleluya, kay mundopi ñuqanchik ama saqra hamuwananchikpaq, ama saqra wasinchikman yaykumunanpaq, ñuqanchik kananchik Cristopa makinpi chuya, chuya. Chay chuya puriptinchikmi Tayta Diospas milagrokunata ruwanqa. Mana chuya puriptinchikqa ñañaykuna, Satanasmi yaykumunqa. Chaymi necesario chuya vidapi kawsananchik. Amén. Kaypim nin, aleluya, verso 16, 17, mayllakuspa. Mayllakunanchik, imawan mayllakunanchik? Señorninchik Jesucristopa yawarninwan. Sapa punchawmi hayananchik, Señor Jesús, yawarniykiwan chuyaykachiway, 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 nispayki. Amén. Isaías capítulo 1, 16, 17, chaypipas Isaías nichkan, mayllakuspa, chuyanchakuychik, mana allin ruwayniykichikta, hayllaymanta asuchiychik, nirqam Tayta Dios Isaiaspa siminmanta, mana allin ruwayniykichikta saqiychik, mana allin ruwayniykichikta saqiychik. Imatataq mana allinta ruwankichu, ñañallay, turallay? Imatataq mana allinta ruwachkankichu qam wasiykipi, vidaykipi, aylluykiwan, quizás trabajoykipi? Imatataq mana allinta ruwachkanki? Ninmi Tayta Dios, mana allin ruwayniykichikta saqiychik, allinkuna ruwayta yachaychik, ñakarichisqakunaqa allin arreglota ruwaychik, ñakarichisqankunapaq, ñakarichisqakunapaq allin arreglota ruwaychik. Pikunam ñakarinku? Pobrекuna, ¿oh? Mana yachayniyuqkunam. Paykunata arreglota ruwananchik. Mana tayta mamayuqkunatawan viudakunatapas allinta yanapanaykichik ninmi. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Haykam alabankichik Tayta Dios. Gloria a Dios. Ima chiki vidanchik wakinkunapa allin arregloman apananpaq. Quizás ayllunwan, mal negocio. Amén. Siempre kan problema ayllunchikkunawan, herenciamanta, wawanchikkuna reclamamun, utaq ayllukuna. Amén. Allin arregloman apananchik. Siempre es pobrekunatapas qawananchik, yanapananchik. Imaynam yanapananchik? Rimapayaspa, yanapaspa ya. Allinmi kay palabra, ñañallay. Kay palabra masta yanapakun. Tayta Diosmi masta yanapakun. Mana Tayta Dios riqsiqkunam, ñañaykuna, ñakarinku mastaraq. Gloria a Dios. Amén. Sichu qam chuya vidaman yaykuykunki, riqsinkim chiqapuni Tayta Diospa atiyninta. Chaypim qam riqsinki hatun Dios kasqanta. Chaypim qam yachanki chiqapuni Tayta Dios vidaykiman hamuspa imaynam pay uqarisunki, imaynam pay unquptiykipas pay sanuyachisunki. Paymi sanuyachiqninchik ñañaykuna. Paymi sanuyachiqninchik. Paypi confiakusun. Payman fiel kasun. Amén, fiel. Paypi hapipakuspa. Hapipakuspaqa manañam kacharichwanchu. Hapin hapipakuspa hapipakuspallam purinanchik. Taytay ama saqiwaychu, ama saqiwaychu. Trabajoman rispa, calleman rispa, puñuykuna hora, hatarispa, mikuna hora. Imaninmi Deuteronomio libropi wawanchiktapas. Aleluya, ñanman purispa, mayman rispapas, Tayta Diosmanta rimana, allinta rimana. Aleluya, saqraqa munanqa llutankuna rimanaykita. Poder en Jesús. Amén. Su umaykiman llutankuna hamunanta, chiqnikuykuna hamunanta. Manam chayman munanchu Tayta Dios chayna kananchikta. Allinmanmi purinanchik, batallananchik ñañaykuna, chuya vidaman yaykunanchik. Aleluya, chuyanchakuychik. Wischuychik mana allinkunata qamkunamanta nin. Imaraq, imataq qanmanta, imataq. Amén. Yachaychik allin ruwayta. Yachaychik. Kunan kay kay Diosninchikpa wasinpim yachanchik. Yachanchik hucha Tayta Dios munanchu huchapi kananchikta. Mana munanchu llakipi kananchikta. Tayta Dios munan paypi hapipakunanchikta. Pruebakuna chayamuchkan, mala noticiakuna hamuchkan, pero ñuqanchikqa Tayta Diospim hapipakunanchik. Ñawpaqmanmi rinanchik. Cristonchikmi kayllaña. Kutimunqam Cristonchik. Ñuqanchikraykum kutimunqa. Ripukusunmi ñañaykuna. Manam tukuy tiempochu ñakarisun kaypi, mana ñañaykuna. Ripukusunmi, pasakusunmi. Ninmi Taytanchik, tumpallaña, tumpallaña faltan, tumpallaña faltan. Siguiykuychik, siguiykuychik, tumpallaña, tumpallaña. Aleluya, manaña kanñachu a veces fuerza, pero ñuqanchik hinallam, Taytay, manaña kanchu fuerza, pero Tayta Dios niwanchik tumpachatawan, tumpachatawan, avanzaykuy, avanzaykuy, ama qhipamanqa, ama takyaychu, ñawpaqman puriy, ñawpaqman maskay, ayunakuy, chuyayay, chuyayay, mana allinkunata wischuy vidaykimanta ninmi, yachay imayna allin ruwayta, chay wakcha vidakunapaq, aleluya, mana imayuq runakunapaq, rimapayaykuy, kachkanchu hampaq, aleluya, quizás kachkan hampa, amén, aleluya, kapuqniyki, amén, trigo, cebada, papa, imaykipas kachkan, amén, tajipi, achkallaña, pero kanchu wakin pobrikunapaq, imata ruwanayki, quykunayki. Amén, kayta mikuykamuy, hampas, kayta mikuykamuy. Ima allinmi chay, gustanmi. A veces ñuqanchikta gustawanchik, quwachun, quwachun, quwachun. Manam chaynachu cristianokunaqa. Cristianokunaqa al revés, qukun, qukun, qukun. Amén, qukun. Toma, huy, ka. Hampa, hampa, hampa. Amén. Entonces, ima allinmi chay. Pero wakinkuna piensan, amén, quwachun, quwachun. Manam kay movimiento misionero perupiqa salvakunchikchu, quwananchikpaqchu, manam. Qunanchikpaqmi salvakunchik. Tayta Diosman qunanchikpaq, runakuna yanapananchikpaq. Amén. Ñuqa conviertikurqani Tayta Diosman hinaspam, aleluya, siempre palabrata quq kani, hinaspa Bibliayta regalaq kani, huk Bibliayta regalaq kani, folletota regalaq kani. Manachu qullqiyki kan, qullqichayta a ver manaña karqachu, kayta quykusqayki. Amén. Achkata yanapani, amén. Chayqa pobrekunata, amén. Yanapananchikmi ñañaykuna turaykuna. Pero qamkunaqa apum kankichik, pim necesitan yanapanaypaq. Apum kani ni. Gloria a Dios. Amén. Tayta Diosman kachun gloria, payman kachun alabanza. Ima sumaqmi Tayta Dios niwanchik Isaiaspi. Chuyayaychik, limpiakuychik, wischuychik sunquykichikpi. Ima mana allin kaqkunata yachankichikmi, wischuychik. Yachaychik allin ruwayta ninmi. Aleluya. Hinaspa ñuqanchikpas chay chay runa wakinkunam amén runakuna abusan. Yacharankichikchu, alcaldekuna abusan a veces pobre warmita, pobre qarita, mana yachasqanrayku abusanku. Qam yachaspaqa defiendinayki chaytapas. Ñuqanchikqa defiendinanchikmi. Pobre warmita, viudatas defiendinanchik. Clarota miki nichkan, rikuchkankichik, rikuchkankichu. Allinkunata ruwayta yachaychik, ñakarichisqankunapaq allin arreglota ruwaychik. Mana tayta mamayuqkunatawan, mana tayta mamayuqkuna, pikunan paykuna, huerfanokunaya. Kanchu maman, kanchu taytan. Chaykunata yanapananchik. Amén. Viudakunatapas yanapananchik. Gloria al Señor, aleluya. Viudakunapaqqa kanchu pipas mantieninan, aw? Qusan kanchu, ni pipas kanchu wawanpas, sapachallan. Amén. Siempre yuyarini ñañanchik, aleluya. María, maytaq María? Mariachu ima sutin? Ancianita, Cerro-Pinopi. Margarita, maypitaq allinchu kachkan Margarita? Saludaykunki. Gracias mamita, paymi yanapan colaboradora fiel. Saludanki, paykunamanmi rinanchik, paykunaman yanapanan. Gloria kachun taytanchikman. Chayta munan Diosninchik. Yanapananchikta. Aleluya, obrantapas. Sichu mana ñuqanchik yanapachwanchu, manam kay templo kanmanchu karqa. Ñuqawan qanmi yanapanchik, llamkanchik. Amén, llamkanchik. Aleluya. Campañakunapi, aire librekunapi, ayunokunapi, vigiliakunapi, wasin wasin, imaynapa llampan actividadkunapi, llamkanchik, colaboranchik, marchakuna imaynatapas kay templonchik, aleluya, Tayta Diospaq rantisqa kananpaq. Haykam kusikunkichik ñañaykuna. Tukuy lawpim, aleluya, Tayta Dios churan sunqunchikpi yanapanapaq. Wakchakunata mama mana mana mamayuq mana taytayuqta chaytam kuyan Tayta Dios. Chuya vidapi kaspanchikqa llakipayakuqmi kasun. Haykim llakipayakuq kankichik. Llakipayakuq, pobrella, imallatapas quykunki. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Amén. Chaymi, aleluya. Señorninchik nirqa. Aleluya. Mateo libropi kikin Señorninchik Jesucristo. Mateo libropi capítulo 5. Amén. 5:48. Aleluya. Kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Amén. Aleluya. Nirqa qamkunaqa kaychik. Amén. Aleluya. Nirqa kaynata. Aleluya. Qamkunaqa hanaq pachapi taytaykichik hina mana pantaqya kaychik. Aleluya. Tayta Diosninchiksi mana pantanchu, manam payqa pantanchu. Diosninchik mana pantanchu ñañaykuna. Hatunmi Diosninchik, manam pay pantanchu. Chayna ñuqanchikpas kananchik mana pantaq. Manam pantasunchu oracionpi kawsaspa. Manam pantasunchu Cristopi hapipakuspa. Manam pantasunchu. Nin kikin Tayta Diosmi nirqa, pay hina qamkunaqa kaychik. Tayta Dios hina. Hanaq pachapi taytanchik hina. Mana pantaqya kaychik. Haykataq pantachkankichik? Pantachkanchik. Imapim pantachkanki? Pantaspaqa manañam chuya vidapi kawsachkanchikchu. Chaymi qam riqsinayki. Maypitaq pantachkanki? Kaypi pantaruni, manañam pantasaqchu. Kaypi pantaruni, manañam pantasaqchu. Nispam qam kanayki. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Quizás, aleluya, qam, aleluya, piñarukuranki, sunquykipi nanachikurqanki, chayqa manam valinchu. Amaña pantaychu chaypi, unquruwaqmi, unquruwaqmi. Sichu ñuqanchik llumpayta llakisun sunqunchikpi, unquysi hamurun apurawlla. Chaymi ñuqanchik purinanchik, ima nirqa apóstol Pablo, qamkunaqa kusikuychik, imamantam llakinkichik, Tayta Diosmi qamkunawan, paymi mikuchisunkichik, paymi yanapasunkichik, paymi sanoyachisunkichik imamantapas. Kusikuychik, qamkunaqa kankichik Tayta Diospa wawanñam. Qamkunaqa manam forasterochu kankichik, qamkunaqa manam wakchachu kankichik. Arí, ñuqanchik kay pachapi kanchik forastero hina purinchik, pasadalla kachkanchik, pasadripukusunñam llaqtanchikman. Pero Tayta Diosmi ñuqanchikwan, ñañaykuna. Paymi ñuqanchikwan. Aleluya. Manam qamqa, aleluya, allinmanmi kawsanayki. Allin ruwaymanmi kawsanayki. Tayta Diosninchik hina mana pantaq. Amén. Pero siempre pantachkanchik, ¿ah? Yaw, pantaruni. Llutanta ruwaruni. Pantaruni. Pero Tayta Diosta ni papay, pampachaykuway, poder en la sangre de Cristo. Allintañam ruwasaq, man pantaymanñachu, man pantaymanñachu. Taytay yanapaway, taytay yanapaway, yanapaway, yanapaway ninki, yanapawasunmi Tayta Dios. Allintañam kawsasun wawanchikkunawan, allintañam kawsasun ayllunchikwan, llaqta masinchikwan, allintañam Tayta Dios vidanchiktapas usanqa, mana pantaypi puriptinchik ñañaykuna turaykuna. Amén, tukuykusunña. Aleluya. Juan 17, amén. Tayta Cristonchikmi kaypi mañakurqa, aleluya, Diosninchikta. Hinaspanmi nirqa taytay chuyayachiy wawaykikunata. Paypa voluntadninmi ñañaykuna ñuqanchik chuya kawsananchik. Uyarichkankichikchu? Paypa voluntadninmi ñañaykuna chuya kawsananchik. Amén. Juan 17, 15, 15 manta hasta 17. Ima ninmi Tayta Diosninchik kaypi? Uyarikuy allinta. Kikin Tayta Dios, sabes imanatam nirqa? Cristonchikmi nirqa Tayta Diosta kaynata. Mañakuykiqa manam kay pachamanta urqunaykipaqchu. Pipaqmi mañakuchkarqa Cristonchik? Ñuqanchikpaq. Iglesianpaqmi mañakuchkarqa. Kaynata rimarqa Cristonchik Tayta Dios. Mañakuykiqa manam kay pachamanta urqunaykipaqchu, aswanqa diablomanta waqaychanaykipaqmi. Diablomantam Tayta Dios waqaychawanchik. Satanasmantam Tayta Dios waqaychawanchik. Yachanaykim qam diablo kawsasqanta. Diabloqa munan huchaman yaykunaykita. Satanasqa munanqa, aleluya, huchallapi kanaykita, millay kawsaypi kanaykita, adulteriopi, mamachapi, taytachapi, llakipi, unquypi munan Satanás kanaykita. Pero Tayta Diosmi guardawasun diablomanta. Palabranpi nisqanpinam. Ñuqaqa nichkani niram Tayta Diosninchik aswanqa diablomanta waqaychanaykipaqmi mañakuchkani. Ñuqaqa manam kay pachapaqchu kani, paykunapas manam kay pachapaqchu. Ñuqanchik manam kay pachapaqchu kanchik. Chiqap kayninkiwanyá chuyanchay. Chuyanchay. Aleluya. Amén. Santifícalos en tu verdad. Chuya, chuya kayniykiwan. Tayta Diosmi chuya. Qillqanmi chuya. Chaywanmi ñuqanchik chuya kasun. Qillqanwan. Mana huchayuqpaqña. Palabraykiqa chiqapmi. Aleluya. Chaywanmi ñuqanchik chuya kasun. Manachu liyta yachanki? Haykam liyta yachankichik? Liyta yachaspaqa liykuy ari, mana liyta yachaspa uyarikuy. Hinaspayki, aleluya, kachkanmi kay kay YouTube nisqanpim quechua qillqa kachkan uyarikunapaq. Uyarikuychik chayta, uyarikuychik, uyarikuychik, uyarikunapaq. Hinaspapas capitanaykita niy, liykusun, estudiakusun. Wawaykita, esposoykita niy, liyipuway. Esposokuna, allin esposo kaspaqa, liyipunaykim Bibliata esposaykiman. Liyipunaykim. Aleluya. Devocional kaptinmi liyinaykichik entendimientowan. Kunan imatam yacharunchik? Tayta Diosmi munan manaña pantananchikta. Amén. Leprosokuna hina imaynam millay kaspa hayakurqa, chayna ñuqanchikpas hayakusun chuyay chuya vidanchik kananpaq. Chayna chuyay chuya vidanchik kanqa, Cristonchik hayawasun ripukusun pay kasqanman. Amén. Gloria a Dios. Haykam alabankichik taytanchikta. Aleluya. Imaynam papay vidayki mamay, imaynam kachkan. Kay leproso runakuna hinachu qanra kachkanki, asnachkanki huchapi, icha chuyañachu vidayki. Sichu chuyaña vidayki niy Tayta Diosta gracias. Sichu qam wanakunki Taytay chuyaykachiy mastaraq vidayta, chay chaypi qam wanakuykuy, wanakuy viday chay huchaykimanta. Tayta Dioswan parlay. Tayta Diosmi laduykipi kachkan. Irra babayakima arriba yo sé. Taytay, hamunkiñam papallay, chuyayachiwayku. Chuyayachiwayku papay. Qanraraqmi kachkaniku. Millaytaraqmi rimachkaniku. Mana allintaraqmi warmiytapas rimapayachkani. Taytay yanapaykuway. Irrababay kima arriba yo sé. Ñuqapas taytayku contestachkani esposoyta, peleachkanikuraqmi, manañam peleayta munanikuchu, kuyanakusaqkuyá, wawaykupas taytay allinta kawsachunku. Aleluya, chaytam hamunanki, yanapaykuwayku. Imaynam chay leprosokuna hayakusurqanki, qam taytay limpiaykurqanki, chaynayá ñuqaykutapas, irrabayasima riwayke. Mañakuy chaypi, mañakuy. Aleluya. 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 Gloria a Dios. Y rabayasima arriba babayakile bebeike. Manaña munanikuchu pantaypi kawsayta, tayta yanapaykuwayku. Yanapaykuwayku, taytallay, qam kutimunkiñam. Qam kutimunkiñam, papay, qam kutimunkiñam. Y rabaya kila vaya se. Qamman kachun gloria, alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay, gracias. Gracias, papayay, gracias. Aleluya, aleluya. Gracias, taytallay. Gracias, papayay. Yupaychaykusun Tayta Diosta. Yupaychaykusun Diosninchikta. Aleluya, aleluya. Chuyam kanki munayniyuq Diosnillay. Ima numerupim kachkan? 49. Aleluya. Chay takiykusun. Amén. Kuyaywanmi adoramuyki, sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Nispa punim adorasunki, qayllaykipi akllakusqayki. Kimsa sutikipi sapan Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Nichkasunkim qunquraspanku, angelkuna kusikuspanku. Wiña wiñay munaychaku taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq, sentenciaspa huklla rimayku. Astawanmi riqsikuyki taytallay. Chuyam kanki, aleluya. Nillay, rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Diosnillay. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi. Wayta sacha tukuy kaqpim taytallay. Ari taytayni chuyam kanki. Chuyam kanki, papallay, chuyam kanki. Y rebebe kima vayase. Aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Gracias, Taytay, gracias. Aleluya. Napaykunchikmi, amén. Maytaq wakin saludukuna. Qhipa saludukuna maytaq. Apuray papay, apuray. Amén. Vamos a saludar, saludaykusunchik. Apurawllam apamunayki. Gloria kachun taytanchikman. Aleluya. Ñañaykuna, saludukunaqa tukuy lawmanta, Chilemanta, amén. Haykan kusikunkichik. Chilemanta, aleluya. Luis Ramírez, Tayta Dios saminchasunki. Llapallan Chile llaqtata, amén. Aleluya. Chaymantataq kachkan Mary Solver, Chiclayo, Mary, Tayta Dios saminchasunki, Mary Solver. Amén. Gabino Estrada, desde Calca, Cusco, amén. Pastor Gabino, amén. Dios te bendiga. Irma Chumbe desde Huancavelica. Ñañanchik Irma, amén. Huancavelica Manta. Adelina Montes desde Pampas, Tayacaja, Radio Betel. Haykan kusikunkichik ñañaykuna, amén. Así que también, hawamuchkan, aleluya, Juan David desde Chile, otro Juan David Chocllo de Chile. Rosa Junco, Luis Mamán, Tayta Dios saminchachun, Luis Mamán, Sixto Casani, Manuela Cahuana, haykan kusikunkichik, saluduta chaskikuychik. Braulia, amén, hamuya Braulia, amén. Kaypi suyachkaykiku, alabasun Tayta Diosta, amén. Bonifacio, Tayta Dios saminchachun, turinchik Bonifacio Aroni. Víctor Quispe Ramos, Tayta Dios saminchachun, Daniel Cruz, Maura Valerio, Ever Piñares, achkallañam hawamuwachkanchik, siguiwachkanchik, ayllunchikmi paykunapas wak redes sociales ukumanta tarirukunchik ayllutapas, amén. Haykam saludankichik makichaykichikwan, Tayta Dios saminchachun, amén. Tupasunchik en vivo, sapa tutallamanta Radio Betel, amén, kachkan sapa tutallamanta a las 5 de la mañana, pero kay redes sociales MM San Pablo, kachkaniku en vivo, martes, jueves, domingo a las 5 de la tarde. 6 de la tarde, martes, jueves, domingo ñataq las 5. Haykam kusikunchik ñañaykuna, amén. Así que Tayta Dios saminchachun llapallanta. Amén y amén. Palmas para Cristo, kusikunchikmi. Amén, kusikunchikmi. Visitakuna hawakamuanchik llaqtakuna. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.